Shani dut ya du hkra, hpa baw galaw na nga taw? Pru kaw na, nta kaw na pru kaw na wa yang gaw, dai hpung hkrai hkrai. Dai hpung wa na matu wa e. Ndai hpung de na tam jaw taw, n chye. Nang nang mahkai ngai wa sha shadu e. Re la. Oh, ngai kaw ma jahku tsawm ai, kanau hte kana mung nga hka i? E, bra seng, gara sa na ma? Oh, nam dai. Anhte ma hkan na la? Hkum hkan. Saw, anhte gaw shi na hpa hkan lu ga? Hpa nang na hkam hkan o? A shawng a sai mu yawng malap chye. Ngai na hpung hte ntau shaga du. A shawng hpung me nlang raw di la ai hte o. A hpu ba madu. Elo, elo. Ya, a shawng sa wa gaw, nang hkawng hpe sharin shaga na matu, sum shang na matu re lu. Nang hkawng dinghku de shani kaw na, shani shagu ga ju ga law hkat, ma hten tsa mat na yaw, ma hten tsa mat wa yang, nang hkawng she yawn ra na lu. Alam hkawng de na, raksing mi si mi kawp wa na, chye mi chye mang wa na matu. Ai de na, lamu sa ni hte, sampra ni kaw ma, nu wa re ai kaw ma, anhte ndai rosary hte kaw ma hti na, anhte hpyi shadam ai ga i. Alam ni na, raksing mi si mi kawp wa na matu, chye mi chye mang wa na matu, anhte sampra ni hte, nu wa re ai kaw anhte ndai rosary htung hpe ap ya na, anhte hpyi shadam ai ga i. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Pater de caelis Deus. Misererentem Domini Deus. Miserere nobis. Spiritus Sancte Deus. Miserere nobis. Sancta Trinitas unus Deus. Miserere nobis. Sancta Maria. Ora pro nobis. Sancta Dei Genitrix. Ora pro nobis. Sancta Virgo Virginum. Ora pro nobis. Sancti Michael, Gabriel et Raphael. Orate pro nobis. Omnes sancti angeli. Orate pro nobis. Sancte Abraham. Ora pro nobis. Sancte Ioannes Baptista. Ora pro nobis. Asha, mani na mabyin na majaw, ngai hpe mara raw ya ri yaw. Anu yan wa ma galoi ga ni raw hkat sai nga na, ngai hpe ga sadi jaw ai. Ngai ma dai ni kaw na, wukam na ju sha bungli ni, tsa lu bungli ni, galoi n galaw sai myit taw dan nga. Dahpawt kaw na anhte nta ma grai pyaw n zawn hkam sha wa ai. Dai hte na ashawng ma grai chyeju dum ai. Raw Seng, nang ni ya shi n ga le? Iya, iya. Raw Seng, ashawng nang hpe rosary grau hti ra nang, sharin ya na yaw. So, lu kajawng ni sa ya.